Stay away. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She's back. Where is she? Dulvey. Dulvey, Louisiana. You shouldn't be here. Sache. Wow, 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 was? Mia? Sag ich, hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Resident Evil 7 Biohazard uff Pälzisch. Es is ganz ungewohnt für mich, dass ich nimmi wiederhole muss, was in der letschte Episode passiert is. Und ich hoff, eich gfällt mei neies Konzept mit de Intros und mit dem Outro. Und jetzt wolle mer doch mal gucke, was uns hier erwartet. Mir kommen jetzt wohl hier ins Mitternachtsgebiet von der Demo. Und scheinen doch noch alle Gebiete vom Baker House hier aus der Demo zu erkunde, aber wohl linear und net so frei, wie mer das in der Demo Beginning Hour erkunde konnten. Gott, mir geht ganz schön die Muffe grad wieder. Drauße regen's. Okay. Ja, es regent. Okay, die Deer zum Keller is nimmi das Eisegatter. Gott, mir geht die Bump. Speichert ach grad. Karte des Gästehauses. Ach Gott. Ah ja, uff'm Touchpad komm ich uff die Kart. Oh Mann. Okay, das is das Gästehaus. Jetzt wisse mer da ach Bescheid. Jemand im Bad? Erste-Hilfe-Arznei. Oh oh, das gfällt mer gar net. Das gfällt mer echt net. Das Blut han se entfernt. Oh Gott. Ach du Scheiße, jemand bumpt wie die Sau gege der, oder was? Oh Gott. Da komm ich net durch. Hier. Ja, hör doch uff zu kloppe. Ich. Scheiße, bin eh schon nervös wie noch was. Hab ich en Schlüssel? Oh oh. Hab ich en Schlüssel verpasst oder so? Muss ich nochmal runner? Oh oh. Oh, Scheiße, was is denn do los? Ah. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. What the fuck? Oh Gott! Nein, Mia! Lass mich in Friede, Mia! Oh Gott, R2! Nein, Mia, lass mich in Friede! Oh. Gott! Gott, hör auf! Ach du Scheiße. Ich kann die nur gucke. I can hear her. Jetzt is sie wieder normal. Feel her clawing her way back inside of me. Wer? Get out! Oh Gott, die is besesse. Leave me alone! I'm coming back. I deserve this. Ach du Scheiße. Oh Gott im Himmel. What the fuck are you, Mia? Oh Gott im Himmel. Schließt Wunden und fördert die Zellregeneration. Stellt die Gesundheit teilweise wieder her, ja. Uns is grad die Hand durchbohrt worre, das sollt ma dringendst verwende. Okay, der aufschließe war jetzt nimmi nötig. Oh Gott, nix lieber als das. Oh, das Beil. R2. Gott, ich will das net mache. Oh nein, zwing mich doch net, Mia. Uah. Gott. Oh Gott! Boah, Mädel, zwing mich doch net, das zu mache. Oh Gott. Boah. Ach du Scheiße, was geht denn hier ab? Schon in der erschte Sequenz vom Spiel. Ey, was geht denn hier ab, verdammte Scheiße? Gott, das arme Mädel, Mann. Oh Gott. Mir sin hier in dem abgeschlossene Ding, in dem zugenachelte Bereich gelandt. Einfach nur irgendein Raum. Oh Gott. Ach du Scheiße. Oh Gott im Himmel. Er hat e Frau umgebrocht grad. You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Okay. Go there. Now. Okay, danke, Zoe. Jetzt hat die ominöse Frau am Telefon, die mer immer so gehört hat, ach en Name. Zoe heeßt se. Und die Mia liegt nimmi. Die Axt sollt mer nemme. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Das Buch, das Schenne kenne mer ach net nemme. Oh Gott, ich bin fix und fertig, jetzt schon. Scheiße. Meine Fresse. War das übler Scheiß oder net? Do hat se sich durchgeschleppt. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, ich hab... Mit L2 kann ich abwehre und mit R2 agreife. Oh Gott, ja, Tür schließen, bitte. Trophäe erhalten hinter verschlossenen Türen. Ach, e Kupfertrophäe. Jetzt will ich aber erscht mal mit dem Bolzeschneider, will ich erscht emol de Schrank uffmache, bevor ich do hochgeh. Oh Mann. Ich trau mich ja gar net zu renne. Schleiche will ich aber ach net. Ich will mobil bleiwe. Das mag ich uffknacke. Vielleicht is do noch irgendwas Praktisches drin für mich. Und? Ach, die Sicherung. Okay. Ich hab ma schon gedacht. Ach ja, stimmt. Oh nein, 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 Mia. Nein. Ich hab ma ach schon gedacht, ja klar, an die Sicherung hab ich schon gar nimmi gedacht, so perplex bin ich grad. Ey, bitte fall mich net a wieder. Fall mich bitte net a, Mädel. Ich will's echt net provoziere, wieder gege die kämpfe zu müsse. Die tut ma eh schon leed genug, dass die do so mutiert grad und anscheinend besesse is. Okay. Jetzt kumme ma do hoch. Oh Gott. It's okay. It's me. Ach du Scheiße. I know you didn't mean to hurt me. Oh Gott. You shouldn't have done that. Ach du Scheiße. It fucking hurts. Grundgütiger. Was zur... Zieh's doch raus! Ach du Scheiße! Das gibt's doch gar net. Gonna quit. I promise. Must burn it all down. Ach du Grundgütiger. Ja, das tät ich gern benutze. Net nur mein Stumpfhalter. Oh Gott. Jetzt nix wie raus hier. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Mir spielen Einarmische. Das gibt's doch gar net. Mir spielen en Einarmische jetzt schon. Oh Gott. Pistolemunition. Erste-Hilfe-Arznei. Und die M19-Pistole aus der Demo. Okay. Fine. Zielen und Angriff. Okay. Aber ich hätt gern vorher die Axt. Und ja. Voll ufgelade is se schon. Okay. Sieht aus, als müsst mer uns jetzt mit dem Mia rumschlache. Okay. Okay, do is noch e Bett. Pistolemunition. Sieht wohl noch em handfeschte Ehezoff und Rosekrieg aus. Scheiße. Gott, ich bin jetzt schon platt. Never ever hätt ich gedacht, dass bei dem Spiel am Anfang schon so die Luzi abgeht. Ich hab gedacht, okay, es wird gruselig und die Familie Baker taucht uff und der Jack terrorisiert mich, aber des? Okay, do hämmer die Dirty Coin drin gefunne in der Demo. Do müsse mer uns bücke. Okay, nirgendswo Pistolemunition. Doch, wow, 20 Stück. Okay, ich bin uff alles vorbereitet. Ich bin mer sicher, mir könne net einfach so abhaue. Ich hör die Kettesäg. Oh Scheiße, do kommt se. Uah. Oh Gott, lass mich doch in Friede. Oh, ich will das net. Ich will das net. Oh Gott, Mia, ich will das doch net. Das is fettes Learning by Doing hier. Wir werden hier einfach reigeschmisse. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Mia, bleib. Bleib. Mia, bleib doch einfach. Ja. Ich glaub, wir sind tot. What the fuck? Mia bekämpfen. Mia ist gefährlich, wenn sie durchdreht. Sie muss mit allen Mitteln aufgehalten werden. Nachladen, Kampfgrundlagen. Halten Sie genau und ziehen Sie auf den Kopf. Ja. Okay. Ach du Scheiße. Okay, mir sind immer noch de Stumpi. Okay, fine. Ich schlag jetzt trotzdem nochmal alles klä. Okay, mir wissen, die attackiert uns erscht, wenn mer wieder abhaue wollen aus em Fenster. Okay, scheiße. Okay, Pistole, Munition. Okay. Meine Fresse. Also so en Rosekrieg wollt ich auch schon immer mol net hawwe. Okay. Gott, ich bin sprachlos, ihr liebe Leit. Also wundert eich net, wenn ich mol tatsächlich einfach nur mit ufgerissener Gosch do hock, mir fällt gar nix mehr dazu ei. Ich bin fassungslos. Das geht jo schon am Anfang ab und das hat jo unglaubliche Splatter-Elemente. Jetzt weeß ich ach, wo es dann immer gheeße hat. die sin von Texas Chainsaw Massacre inspiriert. Das is jo absolut hundertprozentig nur mit einer hübsche Fraa statt em Leatherface. Okay, dann kumm mol her, Mädel. Okay. Okay. You were always watching me. Why? Okay. Wo bisch dann? Ja, komm her. Contained. She must be contained. Okay. Geh jetzt von dort aus. They're relying on me. Okay, so weit ware ma schon. Is relying on me. Gott. Okay, das war's wieder. Okay, ja, is gut. Okay, scheiße. Darauf ein Schluck Wasser. Okay. Wow. Wow, wow, wow. Wenn Sie den Boden absuchen, stoßen Sie vielleicht auf nützliche Dinge. Ja, ich würd sage, ihr liebe Leit, das mache ma in der nächste Episode von Let's Play Resident Evil 7 Biohazard uff Pälzisch. Machen's gut und dann stell ich mich dem Mia wieder, und zwar morje. Ihr sehn dann, wie's in etwa ablaaft bei der Vorschau für morge. Bis dohi machen's gut, eiern Yankee. Wow, okay. Very special feast. You thought you'd just slip out before dinner was done? Oh Gott. Oh Gott. Hotel and a roadie that